Алло? Да? აუ. ხო, როცა ვინმეა სახლში ვერ ვიღებ ხოლმე ყურმილს. ხო, არავინ არ არის. ხო. ხო, ხო, ხო. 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 ირინა, აბა რა გითხრა შვილო, როგორ რა აბა რა ვიფიქრო? შენ რას მეტყვი? აბა რა უნდა ვიფიქრო? ეხლა, აი მაგისი გეშინია, ეგეთი რამეები შეიძლება თვითონ მოაწყონ და მერე ქართველებს დააბრალონ და მაგითო უნდოდათ, რომ შენ აქეთ დამოსულიყავი. 2007 аз, 12 сентябрь, горӕт Цхинвал. Изӕрдӕм райхъуыст телефоны дзӕнгӕрӕг. Трубка систа Беппиты Изольда. Дзурӕм йӕ хӕстӕг Тбилисӕй. Дарддӕр се хсӕн рауад ахӕм цымыдисон ныхас. Жырдтой мӕм, фӕлӕ мӕ хӕстӕджытӕ нырвыстой мӕхимӕ. Мӕ тӕрсын кодтой, цӕмӕй срочно ныууагътаин, мӕ хӕдзар алцыдӕр афтӕ ныууагътаин, мӕ срочно лыгъдаин Гуырдзымӕ. Ирӕттӕ, дам, дын сӕхӕдӕг исты кӕной, мӕ, дам, ӕз дӕ ӕххуыс фӕкӕной. Мӕ, дам, дын хуыздӕр у, мӕ, дам, рацу ардӕм. Дӕ дам, стӕй куы рбахизой мидӕмӕ, уыдонмӕ, дам, списоктӕ ис, стӕй, дам, ӕй мах ӕххуыс ма фӕкӕн. Уый уыди мӕ лӕгӕн йӕ хойы чызг. Цымӕ Гуырдзыстон Изольдайыл афтӕ цӕмӕн стыхст? Изольда уыд гуырдзиаг труппӕйы актрисӕ, ӕххӕст кодта сӕйраг рольтӕ. Ӕмӕ мыййаг уыцы рольтӕ ӕндӕр ничи сӕххӕст кодтаид? Нӕйы. Уавӕр уыд бынтон ӕндӕр цӕйдӕр мидӕг. Цымӕ Гуырдзыстон цӕмӕн равзӕрста ацы ӕвзонг сылгоймаджы? Цы сарӕзта ахӕмӕй хуымӕтӕджы ӕвзонг актрисӕ? Сӕвзӕргӕ уавӕры архайӕг объект бирӕ вазыгджындӕр у. Ацы ӕвзонг сылгоймаг 1995 азмӕ куыста Хуссар Ирыстоны Хетӕгкаты Къостайы номыл драмон театры гуырдзиаг труппӕйы. Дыууын азы уыд сценӕйыл ӕмӕ хуымӕтӕджы актрисӕйыл нымад нӕ уыд. Ӕдзухдӕр ӕххӕст кодта сӕйраг рольтӕ. Маргарита, Дульсинея, Брисеида, Маша Самохвалова. Стыр кад ын кодтой Гуырдзыстоны уӕды разамонджытӕ. Уый афтӕ куы нӕ уыдаид, уӕд ын Гуырдзыстоны сгуыхт актрисӕйы ном дӕр не сфӕнд кодтаиккой раттын. Фӕнд скодтой, фӕлӕ йын сгуыхт актрисӕйы ном официалонӕй раттын сӕ цӕст нал бауарзта. Игнорировать мӕ кодтой, нӕхъӕн коллектив отдельно, стадильно иуыл афтӕ сӕхӕдӕг мӕ уыйас сарӕзтой мӕ мӕ сӕхӕдӕг мын ӕй фӕхатын кодтой, что ӕз уыдонӕй нӕ дӕн, ӕз ӕндӕр дӕн. Мӕ ӕндӕр цӕуылдӕр хъуамӕ хъуыды кӕнон, уже ӕндӕр исты хъуыды кӕнын райдайон. Уӕд мӕ уже нӕм ӕрцыдис, уӕд уыдис Нодар Натадзе. Театрмӕ нӕм ӕрцыдис, директор фӕивта, уым бадтӕн, дӕр директор равзӕрстой, цыдӕртӕ иттӕ кодтой, фӕлӕ стараться кодтой, цӕмӕй мӕ цуры ма сзӕгъой. Ну, уӕд мӕ хос цыдӕр тырысатӕ дӕр райдыдтой сӕ уӕлӕ кӕнын. Ӕз ӕй не ӕмбӕрстон, цы тырысатӕ сты, цытӕ сты, куыд сты. Уый фӕстӕ гастролтӕм ацыдыстӕм, уыцы лӕппутӕ ирын дӕр театры кусынц, рабочитӕй чидӕртӕ Западный Грузияйы. Мӕнӕ иу Гамлет Гогидзе куыста. Мӕ уый афтӕ, сымах дам ӕй зонут, махмӕ дам экстремист ирон дам нӕм кусы. Мӕ дыууӕ хо Махниашвилитӕ нӕм куыстой, артисттӕ уыдысты, мӕнмӕ уыдон фервӕзын кодтой, бамбӕхстой мӕ. Мӕ уыдон асы бандиттӕ чи рбацыдысты мӕ марынмӕ, уыдонӕн афтӕ, Хамӕн, дам, йӕ иу къуым дӕр куы рхауа, йӕ лӕг, дам, ын ӕспырх кӕнджени, мӕ, дам, ради бога, хай, дам, ын ныууазут. Мӕнӕ ӕз гастролтӕй фӕстӕмӕ рарвыстой, Цхинвалмӕ рацыдыстӕм фӕстӕ. Уый размӕ мын иуылдӕр уыдис главный ролтӕ. Хъуамӕ мын радтаиккой, сывӕрдтой, Майя Цънетели хуындис. Иу роль мӕм роль хъуамӕ радтаиккой. Мӕ ӕндӕр кӕмӕндӕр Хизанишвилийӕн ӕй радтой, мӕ уый ахъазыди. Мӕ мӕн та массовкӕйы афтӕ адӕмы хсӕн баурӕдтой мӕ. Спектакль куы фӕци, нӕхъӕн Гуырдзыстон ӕумыдысты, Тбилисӕй тӕрсыдысты, ну диссӕгтӕ цӕмӕн ди, мӕ ӕз мӕ мӕгуыры лӕууын афтӕ отдельно. Мӕнӕн нӕдӕр мын дидинӕг исчи дӕтты, уый размӕ мӕ байзаг кодтой дидингуытӕй. Мӕхицӕн мӕ оказывается ирон коллективы фӕсивӕд ивӕд нӕуӕгсыд уыдысты Москвайӕ. Уыдон ӕрзырдтой, мӕ оказывается, Эдышы хуыйны лӕууыдысты залы, мӕ спектакль куы фӕци, стыр букет дидингуытӕ мын ӕрбахастой сценӕмӕ, ӕмӕ мӕ сценӕйыл дидингуытӕй ирӕттӕ байзад, алкӕмӕй фылдӕр дидинӕг мӕнӕн ӕрбахастой хевӕд ирӕттӕ. Мӕ офтӕ мӕхӕдӕг мӕхицӕй ныббустӕн, что ирон дӕн, мӕсы ирон дӕн. Нӕхъӕн коллектив уыдис, ӕз та уыдтӕн отдельно. Ма офтӕ мӕхицӕн загътон, что хъуамӕ сирон у, ноджы фыддӕр ирон. Изольдӕн уыд кад, ном, зӕгъӕн ис ӕм йӕм сомбон ӕнхъӕлмӕ каст аивады бӕрзӕнд. Уый ӕнхъӕлмӕ каст, фӕлӕ йӕ цардвӕндаг бынтон фӕивта. Ралӕууыд 1995 аз. Гуырдзыстон ӕрӕвнӕлдта ӕргом тохмӕ Хуссар Ирыстоны ныхмӕ. Гуырдзиаг труппа ацыд йӕхи бӕстӕм. Изольда баззад ӕнӕ сценӕ ӕмӕ ӕнӕ театрдзаутӕй. Йӕ разы ӕхгӕд ӕрцыд сценӕйӕмбӕрзӕн. Гуырдзыстоны ӕзнӕт архайдмӕ гӕсгӕ, зӕгъӕм ис ӕмӕ цӕрӕнбонтӕм. Кавказ нымад цӕуы ахсджиаг стратегион бынатыл. Бирӕтӕ архайдтой политикон ӕгъдауӕй Кавказыл къухдариуӕг кӕныныл суанг ма ӕнудӕсӕм ӕнусы райдианы. Кавказы хӕсты агъоммӕ Стыр Британи ӕргомӕй банысан кодтой Кавказӕн Уӕрӕсейӕ фӕхицӕн кӕнынӕн стыр ӕмӕ ахсджиаг стратегион нысаниуӕг кӕй ис. Хуссар Ирыстон та хауы Кавказы сӕйрагдӕр хӕйттӕм. Ӕмӕ уӕдӕ диссаг нӕу, Гуырдзыстон Хуссар Ирыстоны цӕрӕнбонтӕм йӕхи дӕлбар бакӕнынмӕ кӕй хъавыд, уый. Диссаг нӕу, 1995 азы ӕнӕхъӕн зымӕг Гуырдзыстон Ирыстоны хуссар хайы блокадӕйы куы бакодта, уӕд дунейы ӕмӕхсӕнадтӕ афтӕ сабырӕй дӕр уымӕн кастысты Гуырдзыстоны ӕгъатыр архайдмӕ. Гуырдзыстон Хуссар Ирыстоны автономон областӕн байста йӕ бартӕ, фӕстӕдӕр сӕ ӕнӕхъӕнӕй бакодтой блокадӕйы. Ныппырх хъомысджын советон хицауад дӕр. Уымӕ гӕсгӕ Гуырдзыстонӕн сӕ ныхмӕ дзурӕг нал уыд. Иугонд Адӕмты Организаци ӕмӕ дунейы ӕмӕхсӕнады та ирон адӕмы хъысмӕт не ндӕвта. Дунейы ӕмӕхсӕнадтӕ уыдысты Гуырдзыстоны фарс. Уымӕ нӕкӕсгӕ ирон адӕм фидарӕй зыдтой, куыдфӕндыйӕ дӕр сын кӕй уыд цӕрыны бар ӕмӕ архайдтой сӕ фадӕттӕм гӕсгӕ. Цымӕ ахӕм змӕст дуджы куыд бабыхсдзӕн ацы ӕвзонг сылгоймаг ӕви йӕ хӕсты дуг ныдздзӕгъӕлтӕ кӕндзӕн? Цы бауыдзӕн дарддӕр Беппиты Изольдӕйы хъысмӕт? Хӕст бирӕ бӕстӕты цыд, фӕлӕ уыцы бӕстӕты адӕмӕй Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕ хицӕн кодтой ӕрмӕстдӕр иу нахуыр хъуыддагӕй. Хӕстон дуджы адӕм фӕбадынц ныккӕндты, Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕ та блокадӕмӕ нӕмгуыты бын уынгты митингтӕ уагътой. Ӕхстытӕм ӕнӕкӕсгӕйӕ-иу ӕрвылбон дӕр рахызтысты театралон фӕзуатмӕ ӕмӕ-иу уым уынаффӕ кодтой сӕ дарддӕры хъысмӕтыл. Уыцы фембӕлдтӕм ӕрвылбон дӕр цыд Беппиты Изольда. Изольда уӕд ма гуырдзиаг театр махимӕ куыста иумӕ. Мӕ гуырдзиаг театры коллектив уыди, фӕлӕ йӕхи ивӕзта иуылдӕр ирӕттӕм. Туг-туг уӕддӕр мӕ йӕхион агуры. Хӕст куы райдыдта, уӕд ӕй мах нӕ зыдтам. Мӕ фӕбырыдысты гуырдзиаг коллективмӕ, райсом раджы куы бацыдысты ӕмӕ цы Беппи Доминикыл баййӕфтам. Иуылдӕр ахъуыдыдысты. Нал зыдтон, шумо саразон мӕ иу хатт Кобесты Юра, мӕ мадӕфсымӕр. Вирбосыдис хӕдзармӕ мӕ мын уый афтӕ чуммадон мемӕ мӕ информационимӕ куысты Славикмӕ бакодта. Хайдам сыгъдӕг журы гуырдзиагау ӕмӕ дам ын исты хос скӕнӕм, истӕй мидӕг ма дам ӕй сиспользовать кӕнӕм. Кӕннод ма дам мӕ бакусын кӕнут истӕмӕй. Мӕ как раз хевӕд гуырдзиаг ӕвзагыл блокадӕйы уыдыстӕм, полный блокада, ничи нӕ, нишы нӕ зыдта, рухс нӕм нӕй, нишы нӕм нӕй. Афтӕмӕй мӕ дам саразӕм, мӕ по-пиратски бакодтой почтайы, мӕ хӕум уыдис Феликс Газзаев. Мӕ хӕуи по-пиратски выходит кодтам эфиры, радио эфиры. Эс донора мӕ мирацхавребова англисагов, донора та уырыссагов, эс гуырдзиагов. Мӕ мын мӕнӕн фылдӕр рӕстӕг радтой, мӕ схъӕр кодтон состӕ, мӕ цӕсынатӕ, мӕ ӕвсы текстӕ дӕр мын ерын дӕр мын вӕрд мын сты, ӕвсы текстӕ, ӕвсы гуырдзиаг алцы дӕр мын вӕрд сси уарзтон хӕуи. Мӕ мӕм хевӕд уже ӕртхъирӕнтӕ райдыдтой, йе взаг домын роликкӕнджыстӕм фыццаг ӕртхъирӕнтӕ хӕудон уыдысты. Уже хсынтӕ дӕр райдыдтой мӕ почтайы куы росайсыдтӕн. Изӕры-иу уыдис, хсӕв-иу уыдис, ма-иу тынг тарстӕн, фӕлӕ-иу мӕ донарау, мӕгуыр, иунӕгӕй-иу мӕ нӕ рауагъта, ма-иу пъулӕтӕ-иу нӕ фӕрстӕ цӕвӕттытӕ цъыс-цъыс-цъыс афтӕ-иу кодтой, афтӕмӕй-иу мӕ хӕдзары онг схизын кодта, мӕгуыр, ма-иу стӕй йӕхӕдӕг аздӕхти донарау. Изольдӕ гуырдзиагау хорз зыдта, ӕмӕ-иу цалынмӕ Гуырдзыстон рухс нӕ хицӕн кодта, уӕдмӕ-иу гуырдзиаг телеканалты фӕкаст, ирон адӕмы тыххӕй цы дзырдтой, уыдон-иу адӕмӕн радзырдта. Ныфс-иу сын февӕрдта, зӕгъгӕ, алцыдӕр у хорз, рохуат нӕ нӕ уадзынц, Уӕрӕсе дӕр нӕм дары йӕ хъус. Йӕхӕдӕг ӕй нӕ бамбӕрста, афтӕмӕй хӕст слӕвар кодта Изольдӕйӕн ног роль ӕмӕ йӕ ӕххӕст кӕнын дӕр райдыдта. Байгомӕн ног сценӕӕмбӕрзӕн Гуырдзыстоны сгуыхт актрисӕ Беппиты Изольдӕйӕн йӕ цард цыбыр ӕмгъуыдмӕ фӕивта. Фӕстийӕ баззадысты спектакльтӕ, разӕй та ӕнхъӕлмӕ каст карз хӕст ӕмӕ ног роль. Сценӕйыл мын уыдис ахӕм роль Маша Самохвалова. Кӕсы хӕсты рӕстӕджы, ахӕм роль мын уыдис, мӕ хӕсты рӕстӕджы дӕн, мӕ уым автоматимӕ дӕн, мӕ лӕппутимӕ дӕн, иуӕд иунӕг сылгоймаг ахӕм роль мын уыдис. Мӕ иуылдӕр лӕппутӕ сты, мӕ блокадӕйы мидӕг бахаудтам, мӕ семӕ дӕн, мӕ любимый роль уыди, хӕуи. Мӕ Асы ролимӕ дӕн мӕ ам-иу куы рахызтӕн, мӕ-иу снайпертӕ-иу мӕ куы хстой, мӕ-иу куы расу-басу кодтон, уӕд-иу афтӕ ӕгъгъӕлдтон, мӕ мӕнӕ сисджын афтӕ ӕгъгъӕлдтон, ӕз ын хай сценӕ у, мӕ сценӕйыл расу-басу кӕнын, мӕ-иу сыдтӕн, зонут куыд, формӕ-иу мыл куы нӕ уыди, уӕд афтӕ-иу мӕ къуымтӕ ркалдтон, къаблугтӕ-иу скодтон, мӕ-иу нӕ къӕнгорӕтыл къӕс-къӕсгӕнгӕ стӕм, мӕ-иу мӕнӕ фӕндагыл мӕнӕ снайпертӕ хсынчвалийӕн мӕ жабыртӕ-иу раластон, мӕ фӕндагыл алыгътӕн, мӕ та-иу цӕстӕй фӕстӕмӕ скодтон, мӕ та-иу стӕй дарддӕр ацыдтӕн, афтӕмӕй. Херн дӕр мӕм афтӕ кӕсы. Мӕ мынӕй дӕр роль мӕ роль хъазын, уымӕ саразын. Подполковник нӕ, фӕлӕ генерал куы суон, уӕддӕр артист у, уымӕ саразын, афтӕ дӕн мӕ. Влюбленная в свою профессию, в свою работу, в сцену, в творчество. И вот вдруг она оказалась без работы. И она не потерялась, она нашла. Вот удивительно, в этой хрупкой женщине сколько силы оказалось, что она вот не потерялась. Науӕдз фыццӕгӕм азы, дӕсӕм февралы, Гуырдзыстон Ирыстоны хуссар хайӕн ахицӕн кодта йӕ рухс. Изольдӕйӕн хабӕрттӕ хӕссыны фадат нал уыд театралон фӕзуатмӕ, фӕлӕ та уӕддӕр ссардта уавӕрӕй рахизын. Машинӕйы аккумулятормӕ-иу баиу кодта чысыл телевизор ӕмӕ афтӕмӕй хъуыста хабӕрттӕм. Фӕстӕдӕр Гуырдзыстон Хуссар Ирыстоны бакодта информацион блокадӕйы. Афтӕмӕй Гуырдзыстон дунейӕ ӕмбӕхста йӕ фыдракӕндтӕ. Уавӕр карзӕй-карздӕр кодта. Куыдфӕндыйӕ дӕр хъуыд информацион блокадӕ айгӕрдын. Дарддӕр Изольдӕйы бахъуыд ног фӕлгонц сӕххӕст кӕнын ӕмӕ йӕ къухмӕ райста видеокамерӕ. Афтӕмӕй Хуссар Ирыстоны фӕзынд фыццаг сылгоймаг-оператор. Уӕрӕсе ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны журналистты кӕд ардӕм цӕуын хъуыд, уӕд Изольдӕ та уыд бынаты ӕмӕ-иу архайд кӕм уыдис, уым-иу ӕвиппайды февзӕрдис. Нӕ адӕмы сӕрибардзинады сӕрыл чи хотыхтӕ райста, чи та политикон ӕгъдауӕй тох кодта. Дыууӕ къабаз дӕр дзӕвгар бирӕ сты, фӕлӕ Беппиты Изольдӕ та уӕд фыццаг сылгоймаг, кӕцы райста йӕхи хӕцӕнгарз, видеокамерӕ. Сыхырбаты Темо телевидени сарӕзта. Мӕ мын хевӕд парпатмӕ хубул радтой камерӕ. Камерӕ уыдис Губузты Славикмӕ, мӕ мын ӕй Славик радта, Губузты Славик. Нӕхъӕн республикӕ обслуживать кодтон. Театры дӕр куыстон. Кучи Славикмӕ дӕр куыстон, кучи оборонӕй дӕр куыстон, Темумӕ телевиденийы бирӕ передачӕтӕ сарӕзтон. Лӕппутӕ-иу куы фӕзиан сты, сӕ мӕрдтӕ-иу сын камерӕ сфӕистон, куы-иу сӕ ныгӕдтой, уӕд. Кусын мын босамыдта Олег Дуев. Стӕй Олег-иу ам тынг арӕх уыд, 91-ы, второй больницӕты, алы ран дӕр. Иу хатт танк Авневы гуырзы танк бамбӕхстой еды мидӕг сыхуины сӕмӕ йӕ мачи фена, фӕлӕ хай йӕ базыдта, мӕ Олегимӕ ацыдыстӕм, мӕ хӕум систа. Афтӕ мӕ бон уыд иууылдӕр арӕзтон. Чи мӕ фарста, мӕ чи нӕ фарста, мӕ цы нӕ фарста, хӕудӕттӕ дӕр истон. Статью мын никуы уыди, вӕхсгӕй куыстон иууылдӕр. Афтӕ-иу ӕз сыккой кодтон. Цыдӕриддӕр-иу Гуырдзыстоны телевиденийы ӕвдыстой, уыдон иууылдӕр фыстон. Иууылдӕр иу кадр дӕр мын нойвӕрсти, хӕуи кодтон, ӕхсӕвӕй бонӕй кодтон кусгӕ. Хӕст райдыдта мӕ Беппивӕн куы зӕгъон, уӕд мӕнӕ куыд лӕппутӕ хӕцыдысты мӕ йӕм винтовкӕ нӕ уыди, фӕлӕ-иу ӕхст кӕцӕй фӕзынди, уырдӕм-иу азгъордта, чи фӕцӕф и, зындзинады чи бахауд, уый кӕй йе ккой хаста, кӕмӕн мӕнӕ сестра милосердия куыд вӕййы, афтӕ. Тынг бирӕ, тынг бирӕ мӕ стӕй лӕппутимӕ сиу фыццаг Парпатимӕ. Мӕ им Парпатийӕ балхӕдта йӕ стыр активон хъуыддӕгты тыххӕй аппаратурӕ. Ме аппаратурӕ йӕхицӕй стырдӕр уыди, мӕ йе ккой куы скодта, мӕ уӕд цыдис аппаратурӕимӕ хӕсты цӕхӕртӕй кӕм уыдис, уырдӕм. Четвертый азы мын уыдис гуырдзиаг передачӕтӕ уым телевиденийы. Мӕ мӕм ӕртхъирӕнтӕ райдыдтой. Дзӕбӕх акуыстон, дзӕбӕх передачӕтӕ. Ленгиор Гусов уыдис мӕ режиссер, Ленгиоримӕ царыстон. Куыд ведущий афтӕ уыдтӕн. Мӕ нын тынг дзӕбӕх передачӕтӕ, адӕм тынг абон дӕр цӕ хъуыды кӕнын чӕвсы рмӕджыты, хӕвсы передачӕты. Ӕмӕ мӕнӕ ацы видеокамерӕйы фӕрцы фыст ӕрцыд нӕ историйы сӕйрагдӕр хӕйттӕй сӕ иу. Изольдо ӕд видеокамерӕ уыд ӕдзухдӕр Гуырдзыстоны фыдракӕндты фӕстиуджытӕн ӕвдисӕн. Сӕ фыдракӕндтӕ та дзӕвгар уыдысты. Ӕнӕзындгонд историон видеоӕрмӕджытӕ бирӕтӕм ис, фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ сты арф ӕвӕрд. Афтӕмӕй та уыдон стыр ахъаз сты 1985 азӕй нӕуӕдздыккӕгӕм азтӕм Хуссар Ирыстоны ныхмӕ Гуырдзыстон цы геноцид сарӕзта, уый раиртасынӕн, ирон адӕмы геноцид банымайынӕн. Уый та афтӕ ӕнцон нӕу, хъӕуы лыстӕггай иртасын ӕмӕ бӕлвырд кӕнын, уымӕн та стыр ахъаз сты факттӕ, ома видеоӕрмӕджытӕ. Мӕнӕ ис иу момент Хубул Рошауы Ивыл мӕм хыл кодта, нӕуи мӕ лӕппутӕ иуыл ӕмбӕхстысты. Мода мын ис. Мӕ мӕм хубул мӕм мӕнӕ мӕм хыл кӕны. Изо фаг дӕн уйры ма иса. Мӕ мыз журын. Къуысы къасетайын архив, архив. Архив, архив. Зыдтон ӕй, что сомбон адон бахъавджысты, сомбон мӕ архив хъуамӕ адӕм феной. Сытӕн ӕм сыди. Девяносто первый, второй, третий, четвертый, пятый иууылдӕр сты историческимӕ. По годам мӕ бон у мӕ цӕ иууылдӕр ӕвдисон, уымӕн мӕ пульсация, театры сыдӕриддӕр 93 уыди спектаклтӕ, гастролтӕ, мӕджы сыдӕриддӕр уыдис, иууылдӕр мӕм сты. Аст азы фӕкуыстон республикӕйы хистӕрӕй. Мин фарастсӕдӕ нӕуӕдзӕртыккӕгӕм азӕй 2001 азмӕ. Уыцы аст азы рӕстӕджы бирӕ мӕ кусджытӕй балваст чи уыд, уыдонӕй бирӕтӕ фӕивтой сӕ куыст, бирӕтӕ дзы ацыдысты кӕнӕндӕры. Фӕлӕ мемӕ чи фӕкуыста аст азы мидӕг сӕрӕй кӕронмӕ, уыдонӕй сӕ иу уыди Беппиты Изольдӕ. Йӕ видеокамерӕимӕ алы хъуыддаг дӕр. Уазӕг нӕм цыди, мах афтӕ нӕ уыди, мӕнӕ алы бон дӕр уазӕг ма цыдаид. Уыцы взӕр рӕстӕджыты дӕр иууылдӕр куы фӕсарӕнтӕ цыдысты, куы уырыссӕй, куы кӕцӕйдӕр иууылдӕр. Мӕн уӕд нӕма фадӕттӕ нӕ уыди, куыд ӕмбӕл, афтӕмӕй. Нӕ телевидени дӕр куыста гыццыл фӕстӕдӕр, науӕд цыппӕрӕм азы. Ӕмӕ Изольдӕ видеокамерӕ чи уый нӕ хъуыддӕгтӕ алыхатт дӕр аскъуыддзаг кодта. Йе сӕ мемӕ акодтон мӕнӕ Цӕгат Кавказ дӕр уыди Ассоциация социально-экономического развития Республик Северного Кавказа. Мӕ уырдӕм дӕр иу цалдӕр хатты мемӕ ацыди мӕ ус иста хъуыддӕгтӕ. У нӕзивӕг, тыхджын, хӕларзӕрдӕ. Ме ндӕр ремесын байдам куыд хорз адӕймаг, афтӕ куыд хорз фӕд чи ныууагъта, уымӕн. Ӕрмӕст мӕ фӕнды зӕгъын уыимӕ, уыцы аст азы рӕстӕджы мидӕг, хъыгагӕн, нӕ фӕрӕзты дӕр ӕвӕццӕгӕн намыдтой, мӕнӕн профессионалон фотограф нӕ уыди. Ӕмӕ нӕм цыдӕриддӕр уыцы аст азы мидӕг баззади нӕ историйӕн фыссинӕгты, уыдон иууылдӕр сты Изольдамӕ. Да, наверное, сейчас, как сказать, сейчас мы поэтому сюда приехали, что вот насчет Сейчас как раз объединение. Ахӕм видеоӕрмӕджытӕм дзӕвгар бахъахъхъӕдта Изольдӕ. Адӕмӕн сӕ фылдӕр нӕдӕр зонынц, ӕмӕ уыцы азы тыххӕй цы видеоӕрмӕджытӕ фӕцӕуы ӕвдыст, уыдон Изольдӕ йӕхӕдӕг кӕй фӕиста. Бантыст ын йӕ царды ӕппӕты сӕйрагдӕр ӕмӕ стырдӕр роль сӕххӕст кӕнын. Ӕз кӕимӕ куыстон, ӕз кӕимӕ уыдтӕн, уыдонӕн сӕ зӕрдӕ уыдис дыууӕ Ирыстон сӕмӕ иу уыдаид. Уыдис сын ахӕм девиз: дыууӕ Ирыстонӕн иу зӕрдӕ. Афтӕ хъуыды кодтой иууылдӕр. Ӕз кӕимӕ куыстон, уыдон иууылдӕр афтӕ хъуыды кодтой, мӕ-иу сӕм афтӕ касти, мӕнӕ съезд Астинского народа, хӕуми выступать кодта йӕ выступленитӕ мӕм ис Аланӕн, Хубулӕн йӕ выступленитӕ, иууылдӕр сӕ фӕндыдис иннӕ ацикӕн дӕр, херындам уырысы сконды куы уаиккам, уӕд дам нын ахӕм митӕ дӕр нӕ фӕкодтаиккам, мах дам куы зыдтаиккам, сытӕ дам нын арӕзтой хӕуи дам. Сӕрыстыр дӕн ацы лӕппутимӕ кӕй куыстон. Парпат уыдис мӕнӕ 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 спичка афтӕ куыд асӕгъдай мӕ уый куыд ссуза, афтӕ-иу ссыгъди алы хатт дӕр. Хуымӕтӕгдӕр нӕ уыдысты ахӕм экстремальныйты мидӕг разынын байдауы адӕймагӕн йӕ характер. Херын Парпатӕн дӕр, Хубулӕн дӕр. Хубулӕн уыдис цыдӕр ахӕм шма Шмаль мӕнӕ сверхъестественный тыхтӕ уыди. Афтӕ-иу куы загътой, мӕнӕ тъунелӕй рахызти. Уӕд-иу абаруна нал, нал-иу зыдтон, шымайы сарӕзтаиккам, сигареты тӕфджы ма хъуамӕ уыдаид. Уымӕ эд-иу кӕнын-иу райдыдтой, сыгъдӕг кӕнын, къавёртӕ аразын-иу райдыдтой, сыгъдӕг кӕнын, алцы дӕр хъуамӕ, алы кусӕг дӕр хъуамӕ уыдаид йӕ пъланыл, алчи дӕр хъуамӕ уыдаид къӕс-къӕс дресс-кодимӕ. Иууылдӕр форм абон спортивный ма исчи бахызтаид оборонамӕ 90-х афтӕ, 92-й аз або бахиз ма искуы. Нӕ, алцы дӕр хъуамӕ къӕс-къӕс кодтаид ахӕм уыди. Парпат дӕр афтӕ. Парпат та мӕ мӕнӕ лӕппуты тыххӕй мӕ исты мӕнӕ ацик дӕр тынг стараться кодтой, цӕмӕй ӕрмӕст хӕстон ӕрмӕджытӕ нӕ, фӕлӕ нӕуи дӕр ма исты сарӕзтаин. Мӕнӕ фильмтӕ Людайы тыххӕй, Жанна Плиевайы тыххӕй фильм Хадун ацик тынг стараться кодта, цыдӕртӕ-иу фадӕттӕ-иу ссардтой мӕ мын командировкӕйы ӕрвыстой, Эмма Торчиновайы мын ӕххуыс кодта. Фӕстӕмӕ ницӕй тыххӕй ныллӕууыдтӕн. Сами тынг мӕ сами зын ӕд кӕм уыди, ӕрдӕм-иу мӕ ӕрвыстой, мӕ бон у зӕгъунӕй, иу ахӕм же уыдис, генерал тӕрсыдысты, махмӕ хъуамӕ рацыдаиккой Южный Осетия ӕмӕ мӕ мӕ цӕ нӕ уагътой, таможняйы цӕ нӕ уагътой, уырдыгӕй Гуырдзыстонӕй фӕзырдтой Москвамӕ, Москвайы ардӕм разырдтой, цӕмӕй цӕ ма рауазой. Мӕ ивӕд хубул мӕ райдыдта хъӕр кӕнын, Изольда, Изольда, кӕм дӕ? Мӕ барагӕпп кодтон, уый-иу куы уыди, уӕд алчидӕр хъуамӕ йӕ бынаты уыдаид, мӕ алцыдӕр хъуамӕ уыдаид, йӕ пъланыл куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ӕз ын цы хабар? Ӕз мӕ генералты ракӕн. Ӕз ын уый астӕдта темуӕн зӕгъ, акӕнай мӕ генералты ракӕн. Хубулӕн нӕ зӕгъ, нӕ, уис зӕгъа, уый хъуамӕ, уый хъуамӕ сырӕза. Мӕ сбадтыстӕм Темуимӕ машинӕйыл. Ацыдыстӕм. Мӕ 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 мисӕвсы интервью генералты куыд ракодтам, ӕви мӕ уже жавы куы уыдыстӕм. Таможняйы куыд уыдысты, куыд сӕ ракодтам машинӕйыл. Камерӕ истон ызын куы нӕ фехсой, куы сӕ скъӕфтам, уӕд ызын уӕд сӕ сисон ызын чи нӕ фехсджын, ӕви мӕ сӕ уже жалмӕ куы рцыдыстӕм. Уӕд сӕ фӕрсын, зын, мӕнӕ куыд уыдис, зын, куыд уӕ ракодтой мӕ. Мах дам нас, говорит, защищала героическая женщина из кадртӕ. За женщину прям. За ее мужество, что она защищала нас. Да. Спасибо. Спасибо. Здоровья и мир на этой земле. Ez уыдонӕй бирӕ хистӕр уыдтӕн. Зӕнӕ дӕр зырдтон иуӕдмыл шолоз шамай офта момайд кӕнын дӕр иуылдӕр уыдысты йӕ рӕстӕгыл чи зоны сӕ сӕ уыдони осмын къӕбултӕ дӕр уыдоид. Охӕм шаста иуылдӕр офтаю мӕм кости офтӕмӕ фӕндысты истӕ бамбӕрзон офтӕмӕ шайна фӕлтау уыдон исты кӕной фӕлтау уыдис мын ахӕм моменттӕ. Ӕрмӕст уыдонӕн нӕ, стӕй дӕр ахӕм ис, чи мын тынг мын ӕххуыс кодта, има Торчинова. Кӕд исты тынг бирӕ цыдӕртӕ сарӕзтон, уый мын тынг бирӕ баххуыс кодта. Северный Осетияйы практикӕтӕ мын куы уыдис, уӕд ма мын материалтӕ куы арвыстой, уӕд Олег Дуевмӕ, Эмма Торчинова уыдысты мӕ хисӕуттӕ. Особенно имама има ардӕм ӕрсыд иу хатт дӕр хӕст цӕуы, мӕ дам мӕ хӕстмӕ кӕм дам ӕхсын, чурдӕм дам ма кӕ. Мӕ гафезыл ме мбал Майя Четион, мӕ хурдзымбал. Мӕ зынӕй давай гафезмӕ ныккӕнон, уоз мӕ фенӕтызын хӕстӕй дӕр нӕуи мӕ эдумӕдис мӕ кӕм-иу лӕууыдтӕн, стӕр хъуыддӕгтӕ-иу мӕ уыдис мӕ гафезмӕ ныккодтон, мӕ хиры Майя мӕ хӕрд сух никуы фестӕм. Эмайы бакодтон мӕ Никозӕй хсынчмӕ, пъолыл сбадтыстӕм мӕ фехсынчмӕ та къулыл сымбӕлди мӕ ой боже мой, мӕ та афтӕ фӕкӕны, мӕ та фехсынч, ой боже мой, афтӕ фӕкӕны. Стӕй уже цъус куы анызта, боже мой, а ну покажите мне где эти грызни, я им покажу, афтӕ фӕкодта. Садис мӕхи ӕмбӕрстон, мошел сымбӕла. Изольда Бепиева – это наш боевой соратник, друг, товарищ, который со дня образования Министерства обороны находилась в составе и наших подразделений, и управления, и даже пока не было образовано Министерство обороны, до этого, когда вот отдельные группы стали в ряды там, защитников Отечества, она практически ходила с каждой группой, снимала кадры, то есть ее смертельное оружие это была камера, с которой она отлично справлялась, ходила во все, то есть участки, она даже были и такие моменты, когда она даже вот боевые действия снимала, перестрелки и так далее, прямо с камерой выходила, ребята ее просили там успокоиться, спрятаться и так далее, но она, главная ее задача и цель была снять какие-то кадры, какой-то создать, чтобы историю сохранить. Хубул офтая, валяу офтая, мӕнӕ куыд зӕгъын, уважать кодта. Мӕ йӕм сылгоймаджы цӕстӕй ничал касти. Изолдайы хъуыддаг радзырдта, цыдӕр доны хизынц хубул йӕ аппаратурӕимӕ. Ӕмӕ айдӕр доны балӕгӕрстам, ӕмӕ хубул фӕстӕмӕ дзуры, Изолда, зӕнӕг дам дын ис нӕй, уӕдӕ дам дын нал уыдзӕни. Раст доны балӕгӕрстай уӕд. Ацы хатт дӕр та нӕ фӕрӕстмӕ Гуырдзыстоны архайд. Хуссар Ирыстонӕн та бантыст информацион блокадӕ айгӕрдын дӕр. Бынӕттон журналистты видеоӕрмӕджытӕ ӕрвыст цыдысты Уӕрӕсейы алы регионтӕ ӕмӕ ма суанг фӕсарӕнтӕм дӕр. Цхинвалӕй Дзаумӕ кӕнӕг фӕндаг ӕхгӕд уыд, фӕлӕ уый кӕм урӕдта Беппиты Изольдайы. Куыддӕр-иу видеокадртӕ систа, афтӕ-иу ӕдӕрмӕджытӕ уайтагъд Зары фӕндагыл ацыд Цӕгат Ирыстонмӕ телеуынынадмӕ. Ӕмӕ-иу Дойаты Олегимӕ бацӕттӕ кодтой ӕрмӕг. Афтӕмӕй Хуссар Ирыстон уавӕр афоныл ӕмӕ ӕмбӕлонӕй хӕццӕ кодта ӕддагон дунемӕ. Нал бантыст Гуырдзыстонӕн Зар, Эред ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр ахӕм фыдракӕндтӕ басусӕг кӕнын. Хуссар Ирыстонӕн канд информацион блокадӕ атонын нӕ бантыст, фӕлӕ ма фыццаг хатт куыд журналист, афтӕ фӕсарӕнтӕм, уымӕ Англисмӕ Изольдӕйы арвыстой стажировкӕмӕ. Се ам нӕ уыдис, мӕ фильмтӕн уыдис, фильмтӕ хъуамӕ систаис, цалдӕр фильмы ӕмӕ сӕ равдыстаис мӕ ӕндӕр чи рамбылдтаид, уый ацыдаид Англиямӕ. Мӕ ӕз рамбылдтон, иуӕд мын уыдис Иван Цхавребовыл дӕр мын ис ӕрмӕг, Никъала Къабисовыл дӕр мын ис ӕрмӕг, Джиоты Ингайыл мын ис ӕрмӕг, передачӕтӕ, Нина Чочиевайыл ӕрмӕг арӕзт передачӕтӕ эфиры цыдысты. Мӕ хӕумӕ гӕсгӕ мӕ ОБСЕ-имӕ арвыстой Англиямӕ практикӕмӕ BBC-мӕ. Мӕ мын уым мӕ иу фильмӕн уыдис презентаци BBC местный телевидениемӕ. Уымӕй куы загътой, что Южный Осетия BBC-мӕ куы бахизай, Хъуамӕ ралӕууа, значит, курьер чи уыди, уимӕ хъӕр кӕны: «Беппева, Беппева, Осетия, Осетия, Южная Осетия, телевидение, телевидение!» Мӕ, дам, хъуамӕ свизивот кӕной, мӕ стӕй хъуамӕ схизой мӕ мидӕмӕ бахизой. Мӕ ӕз лӕууыдтӕн, цӕмӕй бирӕ хъӕр кодтаиккой Южная Осетия, Южная Осетия, мӕ стӕй схызтӕн. Мӕ уыдис презентаци нӕ офисы, кӕм лӕууыдтӕн, уым фильмӕн. Мӕ ирӕттаджы ис оказывается, ирӕттӕ мӕ уыдон ӕрбацыдысты ацы фильммӕ, мӕ куыд ӕрбацыдысты ирон цухъхъайы мидӕг, мӕ ирон тырысайы сӕривыл. Мӕ мӕм афтӕмӕй ӕрбацыдысты. Фӕкастысты фильммӕ, стӕй мӕ уыдон куы нӕ уыдаиккой, ӕз ӕрмӕстдӕр BBC-мӕ взаг нӕ зыдтон англисагау мӕ кӕдӕм ацыдаин, фӕлӕ ацы ирон мӕ ӕнӕхъӕн Английыл мӕ иуылдӕр ӕрзилын кодта, Кавказский хӕдзармӕ мӕ бакодта. Мӕ алцы дӕр истон. Сӕхӕрӕндоны дӕр сын систон мӕ еттӕнӕвӕдис негртӕ мӕ уыдон мӕ мӕ камерӕ ӕмбӕхстысты. Мӕнӕн та интересно мӕ ӕрбаввахс кодтон афтӕ. После поездки в Англию к ней уже приехали сюда журналисты. И она мне позвонила и сказала, что у меня, говорит, гости, говорит, будут, если можешь, говорит, что-нибудь, говорит, приготовь. Я все сделала, накрыла на стол, все. И вот они пришли гости, и надо было еще три пирога. Газа нет, на керосинке. Пока эти три пирога не сделала я, вот Изольда не позволила этим зарубежным гостям притронуться. Они сидели за столом, за накрытым столом. Нет, пока должны быть три пирога. Вот три пирога сделали, очень смешно. Как бы, в каком бы настроении я не была, я часто вспоминаю этот момент, и сразу улыбка появляется у меня на лице. Журналистикӕ тӕссаг професси у, уӕлдайдӕр та хӕстон дуджы. Хатт хорз цӕттӕ хӕстон къордӕн бакӕнын цы нӕ бантысы, уый журналистӕн бантысы йӕ иу ӕрмӕджы фӕрцы. Бандавы суанг дунейы политикон уавӕрыл дӕр. Уӕдӕ Изольдайы ӕрмӕджыты ӕндӕвдад Гуырдзыстоны ныхмӕ ӕгӕрон уыд. Изольда уӕззау уавӕртӕй нӕ тарст, ӕхсидгӕ сӕ кодта. Фӕлтӕрд хӕстонау уыд ӕдзухдӕр ӕд видеокамерӕ разӕй, хӕстон позициты. Йӕ архайды фӕстиуӕгӕн ӕдзухдӕр уыд Хуссар Ирыстоны политиктӕ ӕмӕ хӕстон лӕппуты фарсмӕ. Сӕвзӕргӕ уавӕрты фӕстиуӕгӕн арӕх ӕххӕст кодта паддзахадон ӕмвӕзадыл ахсджиаг хӕстӕ. Гуырдзыстон хорз ӕмбӕрста ӕмӕ хъуыста, Беппиты Изольда сӕ ныхмӕ цы карз тохы бацыд, уый, фӕлӕ йын ӕргомӕй сӕ бон ницы бакӕнын уыд. Уӕдӕ диссаг нӕу, алы мадзӕлттӕй дӕр кӕй архайдтой йӕ балхӕныныл, йе та асайыныл. Сӕ фӕндыл куыннӕ сразы ӕмӕ ацыд Гуырдзыстонмӕ, уӕд Гуырдзыстон бамбӕрста тӕссаг уавӕры кӕй бахаудтой, дарддӕр Изольдайы фесафыныл лӕвӕрдтой стыр аргъ, фӕлӕ та уый дӕр сӕ къухы нӕ бафтыд. Фембӕлд Гуырдзыстон канд ирон хӕстонтӕн нӕ, фӕлӕ ма Гуырдзыстоны сгуыхт артисткӕ фембӕлд Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕдасдзинады комитеты дӕлбулкъонӕн. Мӕ мӕ кӕдӕмдӕр кодтой хевӕддӕр къамерӕстӕр хъуамӕ сисон дыккаг бон хъуамӕ ацыдаиккам мӕ мын изӕры фурмор фурмо сомадам фурмо скӕн. Абон скӕмадам ӕмӕ мыл худӕгӕй омард софтӕ мын стыр уыди, хойюнг мын уыди софтӕ стыртӕ фурмо. Мӕ мыл худӕгӕй амардысты, зын фенын кӕнджынӕн мӕ ахастон хӕдзармӕ, сарӕзтон ӕй мӕ дыккаг бон мӕ размерыл ӕй мӕхӕдӕг ӕй сарӕзтон, мӕ формӕйы мидӕг афтӕмӕй бастдӕн абарон. Дон раивылди мӕ дон рашӕуы афтӕмӕй хевӕд Ибрагими та, Ибрагим Гассиев, хевӕд уже всад молодой офицертӕ уыдысты мӕ мах арвыстой, хевӕд Олифант Эдеев, мӕ мах арвыстой, хевӕд мӕ эз камерӕ исын, эз исын, исын мӕ вдруг дон раивылди, мӕ мӕ дон фӕхӕссы, мӕ мӕ нашы камерӕ лофтӕмӕ фӕхӕстӕн, мӕ камерӕ ма схуылыс уа, мӕ мӕ лӕппутӕ афтӕмӕ идӕй сыскъӕфтой сыхуины донӕй, мӕ мӕ фервӕзын кодтой. Бирӕ хӕттыты митӕ бын баззадтӕн. В Министерстве обороны она внесла большой вклад. Со дня образования Министерства обороны она практически все кадры, все моменты, все мероприятия боевой подготовки, там праздничные мероприятия, все это снимала она. Тогдашний еще наш покойный Валерий Николаевич Хубулов, который был, возглавлял тогда Министерство обороны, и Изольда Беппиева под его руководством возглавляла пресс-службу Министерства обороны. Я думаю, она достойно справилась с этой задачей. Все основные кадры, все моменты, которые, наверное, нужны сейчас для истории, я считаю, сняла Изольда Беппиева. У нее сейчас большой архив, который она нам с удовольствием по надобности предоставляет. Она проводит с личным составом, с призывниками, с нашей молодежью отдельные занятия, то есть рассказывает им хронику, историю боевых действий, все, с чего начиналось, как это все было и так далее. То есть она и сейчас вносит большой вклад в обороноспособность нашей республики. Как человек, она отличный, превосходный человек, она еще является и нашей крестной. Она нас крестила, это было после боевых действий 2004 года. Вот, она крестила меня и министра обороны. То есть она как бы наша крестная мать. Практически она откликается на любой наше там, если у нас какое-то мероприятие и требуется ее помощь, она всегда беспрекословно, без этого она приходит и бывает всегда рядом с нами. На самом деле историческая личность – это достояние нашей республики. Вы даже себе не представляете. Это сейчас вот легко. Видите, молодой человек стоит, у него камера на трех ножках. А это хрупкая, молодая, тогда еще молодая, красивая женщина. Она эту камеру, эту тяжелую камеру, она меня тоже... Давай вместе будем, вместе начнем работать, вместе будем работать, вместе будем снимать. Это для истории очень важно все. Но я не смогла с ней в ее темпе прожить и в ее темпе работать. Я это не смогла. А Изольда, она молодец. У нее такой архив, что такие редчайшие кадры, что это для истории, она это все сохранила. Кӕд ӕмӕ гуырдзиаг труппӕ иунӕгӕй ныууагъта ӕнӕ рольтӕй ӕмӕ ма уымӕй уӕлдай хӕсты зилдухӕн дӕр бахауд, уӕддӕр Изольдӕ йӕ ног роль сӕххӕст кодта ӕмбӕлонӕй ӕмӕ йын уыцы ног роль та ӕрхаста адӕмы хорзӕх. Йӕ ном та фыст ӕрцыд нӕ адӕмы ног историйы стыр дамгъӕтӕй. Лӕгӕн йӕ хатхӕлӕг дӕр бакӕны. Мӕ йӕм цы энергия и, кӕцӕй йӕ ис, уыйбӕрц энергия алкӕмӕн ӕй фӕнды хорздзинад ракӕнын. Ницӕй тыххӕй кӕндзӕни. Йӕхӕдӕг айбӕрц дӕ фарсмӕ рлӕудзӕнис. Айбӕрц дзы лӕг ныфс ӕвӕры мӕ куы фӕтыхсай, мӕ куы фӕдзура Изольда, Арика, дӕ фарсмӕ ӕрбалӕудзӕнис. Никуы дӕр дӕуӕй акӕндзӕни. Ӕгъдауджындӕр сылгоймагӕй, ирон адӕмагӕй нӕй Изольда ай куыд эталон, афтӕ хъуамӕ уа. Артисттӕ иуылдӕр сӕ хъуыддагыл раттынц Ирыстоны культурӕйӕн. Ма ай дӕр Ирыстоны хъуыддӕгтӕн йӕ уд радта иууылдӕр. Цыдӕриддӕр Ирыстоны хъуыддаг и, цыдӕриддӕр Ирыстоны зындзинад уыди, хӕст уыди, йӕ ных ардӕм сарӕзта. Мӕ сон дӕр нӕ уыди актрисӕ нӕй. Она добрейшей души человек, она и в горе, и в радость, и выслушает, главное выслушает. А Изольда одна из тех людей, которые украшают наш город, на самом деле украшают наш город. Изольдӕ кӕддӕр нӕмгуытӕй ӕмбӕхсгӕ стыр видеокамерӕимӕ хъуызгӕ цӕуӕнгты цыд, уыдон ыл ныр ӕрвылбон дӕр зӕрдӕрай, ӕдас ӕмӕ сӕрбӕрзондӕй уайы. Азтӕ куыд ивгъуыйой, афтӕ нӕуӕдзӕм азты фӕлтӕрӕн сӕ ном ӕмӕ сӕ кадыл ӕргомдӕрӕй дзурдзысты сӕ бакӕнгӕ хъуыддӕгтӕ. Ӕнусты фӕстӕ сын сӕ ныфсджын къахдзӕфтӕ иртасдзысты историктӕ, конфликтологтӕ ӕмӕ политологтӕ. Ӕнусты фӕстӕ сыл ныффысдзысты уацмыстӕ дӕр. Се хсӕн аккаг бынат рахицӕнгонд ӕрцӕудзӕн сылгоймаг хъайтар Изольдӕйӕн дӕр. Уымӕн ӕмӕ ахӕм ӕндонӕхсыст фӕлтӕры фӕрцы абон Хуссар Ирыстон у хӕдбар ӕмӕ нымад паддзахад. Нӕуӕдзӕм азты хъомысджын фӕсивӕды фӕрцы ис нӕ сӕрмӕ абон сабыр арв. Гойы, бирӕты дзы бахъуыд нӕ адӕмы рухс фидӕны сӕрвӕлтау сӕ цард раттын дӕр. Фӕлӕ нацийы сӕрибарад ӕмӕ Фыдыбӕстӕ аслам аргъӕй хъахъхъӕд никуыма рцыдысты. Ноджы ма мӕ сфӕнды зӕгъын, ӕрмӕст ацы лӕппутӕ нӕ мӕнӕ Херинкӕйы кой фӕкодтам, рухсаг уӕд уыдон, уыдонмӕ мӕм уыдон кадрты баззадысты, фӕлӕ мӕнмӕ чи нӕ баззадис, нӕуи нӕм тынг бирӕ хъайтартӕ, чидӕриддӕр хевӕд хӕссыд, иуылдӕр сты хъайтартӕ Ирыстоны тыххӕй, йӕ сӕрд иу къахсӕф дӕр чи акодта, больницаты иуылдӕр сӕ хъуыды кӕнынмӕ мӕм мӕнӕ сӕ фенджыстут, кадрты дӕр баззадысты, иуылдӕр ацы лӕппуты ма сӕ кой хъуамӕ фӕкӕнӕм, ма сӕ хъуамӕ ферох кӕнӕм, ма сын хъуамӕ кад кӕнӕм, нӕ бон куыд у, афтӕ. Чидӕриддӕр иу бон дӕр ам фӕлӕууыдис ма иу бон дӕр Ирыстоны тыххӕй йӕ сӕрд кӕмӕн йе фсымӕр афтӕ фӕци, кӕмӕн йӕ фыд, кӕмӕн. Мӕ алчидӕр дӕргъмӕ рахӕссӕд мӕ дзӕбӕх Иристоны мидӕг фӕсарӕд нӕнизӕй мӕ рӕсугъдӕй.